Мыдрей тӏу къэна къэӏэпхъуэн хуейуэ къыщӏэкӏын Алыхьым жиӏэу щытмэ. Сытыр жиӏа? А, хъыбар хуейуэ. Хъыбар тфӏэфӏ си гугъэм. Япэ хьэдис къызэджар Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и псалъэр, а хьэмэ мыдрей псалъэр, а Убад. Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и псалъэм и Аллахь Тэхьэлам япэ дыдэ къалэмыр къыщигъэщӏым тхы жери игъэтхри, Къемэт махуэ хъухукӏэ къэхъунур итхащ. Мис ар хьэдис. Абы нэс хьэдис, адрейхэр хьэдис. Мы хъыбархэр модэ ӏэджи къэхъуа, дауикӏи, ауэ абыхэм щыщу нэхъ гъэщӏэгъуэну езыр зрихьэлӏа, езыр зэджа гуэрхэр къыхихыжара щӏэныгъэлӏым. Къыхигъэщыну, къыхигъэщыну зыхуейр Аллахь Тэхьэлэ зыху гуэрым зыгуэр хуиухамэ, къелыну зыгуэрым зыгуэрым къелыну зыгуэр къыщымыщӏыну иухамэ, ауэдэу щытыну ар, зыми зыри ирищӏэфыну. Хьэуэ, хилъэфэну, абы теухуауэ зыгуэр къыщыщӏыну иухауэ щытмэ, зыми зыри къыхуищӏэжыфыну. Мис абыхэр къыхэщрэ а хъыбархэм. Япэрей хъыбарыр Ибн Хьэджэр къеӏуэтэж. Тэхьзибу Тэхьзиб жери абы. Зытеухуар табиинхэм ящыщщ. Абдуррахьман ибн Аби Нуӏм аль-Баджали жери. Абдуррахьман ибн Аби Нуӏм. Щыпсэуар илъэсищэм ипэкӏэ псэуар. Яни хиджрэм илъэсищэм ипэкӏэ псэуар. Точно дыдэу яхужа. Сытми Абдуррахьманыр хьэж куэдрэ ищӏу щытащ. Илъэс къэскӏэ хьэж ищӏт абы. Илъэс къэскӏэ хьэж ищӏти, хьэж щищӏынум и дей зыхуэдэу жиӏэт, мис а лэббейкэм ещхьу, а? Лэббейкэ жиӏэт. Лӏо лэббейкэ къикӏэ? Сэ лэббейкэ жиӏэт. Мыр сэ иджыпсту сщӏэнур фэрыщӏыгъэу щытмэ, кӏуэдыжа мыгъуэ, жиӏэт, кӏуэдыжа мыгъуэ. Мис ар жиӏэти, хуежьэт. Яни зыри къикӏкъым сэ сщӏэнум жиӏэу. Мис апхуэдэу жиӏэти хуежьэт. Ар абы и псалъэхэм щыщурэ. Сытми а Абдуррахьманыр Аль-Куфэ къалэм фощӏэ ар, Куфэ, Иракым щыӏэ. Дэс. Алыхьым куэду бгъэдэт хуэлажьэ цӏыхухэм ящыщщ. Итӏанэ куэдрэ мышхыу шхэныр хуэшэч хуэдэу щытщ. Шхэн щхьэ къуит щыӏэт. Ишхын щхьэ къуит щыӏэт. Зы махуэ гуэрым ар Аль-Хьэджадж жиӏэм деж щӏыхьащ. Хэта? Цӏыхурэ? Хъалифэ, ма хъалифэм и къуэдзэ хуэдэу щытырат. Ауэдэу щыта? Наибу щыта. Щӏыхьэри? Щыщӏыхьа дапщэщ? Аль-Джамаджим. Аль-Джамаджим махуэхэм щыгъуэщ. Зэхэфха псалъэ? Аль-Джамаджим жиӏэу щытмэ, щхьэкъупщхьэ жиӏэурэ. А? Щхьэкъупщхьэхэм я махуэ, жа. Ар апхуэдэу щӏыфӏащар мис а зыгуэр къэхъуауэ щыта абы и зэманым. А? Зы фитнэшхуэ къэхъу абыжми, абы куэд ӏей хэкӏуэдауэ щыта. Мис ар къыздэхъуа щӏыпӏэм щхьэкъупщхьэхэр щызэтелъ, щхьэкъупщхьэхэр щызэщыӏэ жаӏэу мис апхуэдэу щеджэу щыта. Сытми а зэманым щыгъуэ абы дей щӏыхьэри жиӏауэ щыта псалъэ зытӏу. Хъунукъым пщӏэр иритауэ щыта уаз. Арати, къэгубжьри иукӏыну мурад ищӏа. И псэм техуа ауэдэу къызэрепсэлъа. Дауэдэ зэриукӏын иужь зэрихьар? Унэ кӏыфӏ гуэрым щӏиубыдащ. Щӏиубыдэри бжэр хуищӏыжащ. Щӏигъэлӏыхьынурат. Ауэ щӏэлӏыхьын уэшхын афӏэкӏа мыхьэнэ изымытыр. Махуэ пщыкӏутхукӏэ бжэ къыӏуамыхыу щигъэтащ. Къыӏуах абыжми, я къыщӏэхуи щӏэплъхьэж, щӏэфыхьа хъунщ, жаӏэм, къыӏуахри йоплъри, жи, нэмэз ищӏри щытщ. Ар щилъагъум игъэщӏагъуэри кӏуэ, гъуэгу уи ӏуэху иужь итыж жери иутӏыпщыжащ. Мыбы ущымыхьэмэ, уи нэхъыфӏщ жери. Аль-Хьэджаджыр апхуэдизу цӏыху залымт ар, цӏыху лей куэд зрихьат, ауэ итӏанэкӏи Языныкъуэм дей мис апхуэдэу зыгуэрхэр къыхуэщӏэфт абы. Щӏищӏэри мис апхуэдэу зыгуэр илъагъут, зыгуэрхэр зэхихти, а? Абы блэкӏыфтэкъым. Ари хэлът. Ар щӏыжысӏэр цӏыхур дауэдизу мыхъумыщӏэми зы мыс гуэр хэлът. Зыщӏыпӏэ дей къыщыпхуэубыдыну ар, зыщӏыпӏэ дей къыщыпхуэгъэшыну. Ауэ ар къыщыпхуэубыдыну, къызэбгъэшыну пщӏэн хуей, мис ар, мис ар ӏуэхушхуэ, мис мыбы, мис мыбы къищӏат ар. Нэгъуэщӏ зы щапхъи къэкӏуэну абы ещхьу. Абы къыхощ Алыхь Тэхьэлам иухам узэрыфӏэмыкӏыну жери. Зыми зыри зэримыщӏэфыну жери. Нэгъуэщӏ зы щапхъэ. Бунан аль-Хьэммал жери цӏэрыӏуэ ар хуабжьу. Бунан аль-Хьэммал жери. Лӏо жиӏэр. Зыгуэрым къыжиӏэж абы теухуауэ. Абу Али ар-Рузбари жери. Жиӏэ сыт? Сэ жи. Мысыр сыщӏэкӏуар. Нанэ Мысыр. Египетым сыщӏэкӏуар. Мис а Бунан слъагъун щхьэкӏэщ. Ар слъагъун щхьэкӏэ сыкӏуащ. А? Щӏилъагъун щӏэкӏуар абы цӏэрыӏуэ хъуат ар зыгуэркӏэ. Сыт зэрыхъуатыр? А Бунаныр Аслъэным ирагъэшхыну щӏадзэ зэбжми, зыкӏэ къемыӏусу зыри къыщымыщӏу къелауэ щыта а Бунаныр. Дауэ зэрагъ зэрыхъуар? Абы и зэманым щыӏа Амир хуэдэу щыту, Ибн Тулун жери. Ибн Тулун, хэт? Ахьмэд и цӏэт ар. Цӏыхурэ? А зэманым Мысырым и унафэщӏрат ар. Абы дей щӏыхьэри ауэдэкъэпсу зыгуэр жиӏат абы. Мыпщӏэхьэ хъунукъым, жери, е мыр пщӏэн хуейщ, жери. Арати, къэгубжьа. Къэгубжьри а Аслъэн деж иригъэдзауэ щыта. Аслъэн деж щӏадзам щыгъуэ, къепэму щӏидза, къепэмыхьу, зыри къримыщӏу къепэмыхькӏи, къебзекӏ. Иужькӏэ къыщӏэкӏыжа иужькӏэ ар къыщобзейм щыгъуэ, къыщоӏусэм щыгъуэ лӏо узэгупсысу щытар. Сыт дыдэ узэгупсысыр? Яни угузэвауэ уи гум къэкӏар, жаӏэу арат. Абдей сызэгупсысыр жиӏащ, хьэкӏэкхъуэкӏэ зил ямышхам, я ӏупсым теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм зэтемыхуэныгъэ зэхуакум дэлъщ, жиӏащ. Къабзэу пӏэрэ, хьэмэ фӏейуэ пӏэрэ, жиӏэн. Мис абы дэтхэнэрауэ пӏэрэ нэхъ пэжыр жысӏэу сегупсысуращ. Зэращ зэгупсысар. Мис ауэдэу и гур, и гур зыщыгугъыж ауэдэт, ауэдэ быдэ теткӏэ. Аллахь Тэхьэлам епхат, абы пыщӏат, нэгъуэщӏым зыкӏэ щыгугътэкъым. Итӏанэ а аслъэным иригъэшхыну хэт ар щӏэзыдзар жысӏат? Ибн Тулун. А Ибн Тулун иужькӏэ илъэс плӏыщӏрэ щыкӏэ псэужа а лӏэ зэбжым я Бунаныр. Бунаныр абы иужькӏэ илъэс плӏыщӏрэ щыкӏэ псэужащ. Абы жиӏэт модым. А псалъэ къигъэнаӏэм щыщщ ар Бунаным. А цӏыху лажьэ зимыӏэр, лажьэ зимыӏэр къару бгъэдэлъщ жиӏэт. Тегушхуауэ мэпсалъэ жиӏэт. А зыгуэр зы цӏыхум щимылажьэм дей и щхьэм къыщхьэщыжыф фӏыуэ. Мэкӏииф, мэгуоуф. Ауэ цӏыху пцӏыупсыр мэшынэр, ани зыгуэр зыщӏар мэшынэр. Шыну мэхъу. Кӏэзызу мэхъу. طيب. Ари щапхъ. Иджыри зы щапхъ. Щапхъэ къэзыӏуэтэжар Ибн Хьэзм фцӏыхурэ? Абы и адэр фцӏыхурэ? А? Ибн Хьэзм и адэ. Мис ара. Мис абы къиӏуэтэжар Ибн Хьэзм и адэр Уэзир хуэдэу щыта. А уэзир. Да, мис апхуэдэ гуэру щыта. Мис ар Амир хуэдэу щытым и деж щӏэсу жи. Щысу зэхэсу жи. Зы цӏыхубз гуэрым, яни ягъэтӏыса гуэрым и анэ. Абы и анэм тхылъымпӏэ гуэр къыхуригъэхьащ, зыгуэр иту. Къызыхуригъэхьар а Амир унафэщӏым и унафэкӏэ ягъэтӏысауэ исрат ар. Зыгуэр ищӏати, абы щхьэ ягъэтӏысауэ исрати, къыхуэгъэгъу, къэутӏыпщыж жиӏэу мис апхуэдэ унафэкӏэ, ауэдэ къелъэӏурат цӏыхубзыр. И анэр къелъэӏурат. Арати, мор Мобы къеджэ зэбжыми, нэхъри къэгубжьа жи унафэщӏ. Сыту фӏыуэ сигу къэбгъэкӏыжа жи. Мыр тутнакъым иджыри къэс зэрисыр. Сщӏэжыххэтэкъым, жиӏащ. А? Мыр куэд щӏат, жиӏащ, укӏын зэрыхуеяр. Ауэдэу къэгубжьащ. Ар тхылъымпӏэр къищтэ абыжми, тхылъымпӏэм и лъабжьэм де щӏитхъэ абыжми, а? Яукӏын хуейщ, жиӏэу, яукӏынущ, жиӏэу, кӏэщӏитхэну мурад ищӏщ абыжми, яутӏыпщыжынущ, жери кӏэщӏитхащ. Арати, ар итхщ абыжми, мыстым иритащ я уэзирым. Уэзирым иритауэ итхти, унафэр мис моду моду зэрыфщӏын жиӏэу итхти, щысти, еплъ Амир, лӏо птхым хуэдизу зэбгъэзахуэ сыт жери, мис уэ жыпӏар сотх, жери, сыт? Утӏыпщыжыну сотх, жери. Жыпӏа хьэдэгъуэдахэ сыт? Мыдэ къызэт а тхылъымпӏэр, жери, еплъри, итт жи ауэдэкъэпсу. Арати, яутӏыпщыжынукъым, атӏэ яукӏынущ, жери, жи. Къищтэри, жи, щӏитхъэри, Итхащ. А? Итх, ирит, абыжми ауэдэ къэпсу къыдидзащ. А? Ауэдэ итт. Щэ ищӏащ ауэдэ къэпсу. Ещанэ къыбгъэдихьэри, иригъэплъыжащ, мис, уэра зытхар. Арати, абдежым де абы жиӏащ, сэ сыхуэмейуэ щытми, яутӏыпщыжын хуейуэращ, жиӏащ мыр. Аллахь Тэхьэлам иутӏыпщыжыну хуейм сэ зыри сыхуещӏэнукъым, жери иутӏыпщыжащ. А цӏыхур ауэдэм де къыбгуроӏуэ ар. Ар къызэрыхъуар уи нэгу къыпхущӏэгъэхьэну иджыпсту ухуейуэ щытмэ цӏыхур. Емыгупсысыххэу итхынум икӏи Аллахьым иримыгъэгупсысу модрейр Занщӏэу и ӏэм иригъэтхынкӏэ хъун гугъукъым ар икӏи къыбгурыӏуэну жыжьэм. Ар ара. Иджыри зы хъыбар жысӏэжынщи куэд сэ. Аль-Хьэджадж теухуауэ. Аль-Хьэджадж и зэманым а хъэуариджхэр щыӏэу щыта. Уцӏыхуа хъэуариджхэм къэралым зыпэщӏэсэнкӏэ ахэм къатекӏуэн зыри щыӏэ. Мис абыхэм ящыщ зыгуэр хъэуариджхэм щыщу Амир ибн Хьиттан жери мис ар къаубыдат. Ар къаубыдати, укӏын хуейщ жаӏэу унафэ ящӏ. Иджы зыукӏыныр щхьэщыувауэ щхьэщытт и щхьэм, сэ иӏыгъыу, джатэр иӏыгъыу. Ади а Хьэджаджым ауэдизкӏэ хузэгуэпт а яукӏынуми, ауэдизкӏэ хузэгуэпауэ къэгубжьри, а Амирым зыхуигъазэри, абы епсалъэу мобы жриӏащ мыдрей щхьэщытым. Еуи пыупщӏ мы зинэкӏэ къалъхуам и щхьэр жери. Мис ауэдэу жиӏащ. Арати, мо Амирым и щхьэ къиӏэтщ абыжми, къеплъри, гъэсэкӏэ къысхуэхъуакъым, жиӏащ уэ узэрагъэсар. Уи адэ-анэм уагъэсакъым, жиӏащ уэ, уэ Хьэджаджыжьыр. Сэ жиӏащ, иджыпсту сылӏэнущ, жиӏащ. И щхьэ паупщӏынущ, жиӏащ. Зыкӏи сыпщыгугъкъым, жиӏащ уэ. Зыгуэр къысхуэпщӏэну нэгъуэщӏынуи. А? Зыкӏи сыпщыгугъкъым. Ар къызжепӏам хуэдэ къэпс схужымыӏэжыну гугъэра, жиӏащ. Укъызэхъуэнамэ сынэмыхъуэныжыфыну, жиӏащ. А? Зыкӏи сыпщыгугъкъым, икӏи сыпщышынэкъым, мис мыбдеж си щхьэ пагъэхуну ежьэжыну сэ иджыпсту, жери. Арати, ар зэхихым укӏытащ Хьэджадж. Укӏытэри и щхьэ ирихьэхащ. Итӏанэ и щхьэ къиӏэтыжщ абыжми Амирым зыхуигъазэри. Уэ, жиӏащ, зыгуэр къыпхуащӏэ хъуну, жиӏащ. Зыгуэр зыхуащӏэхэм уащыщ, жиӏащ, уэ зы фӏы гуэр. Арати, сащыщ, жиӏащ. Ар щыжиӏэм шырэ, зы шырэ шым уанэ телъу и шхыныр и гъусэу иритщ абыжми, кӏуэ, уи ӏуэху иужь итыж жери къиутӏыпщыжащ. Ауэдэу къиутӏыпщыжауэ и адей къыщыкӏуэжым, я гупым къыщыхыхьэжым, цӏыхухэм зыкъыхуагъэзауэ, уэ укъэзутӏыпщыжар аракъым, Алыхь Тэхьэлара, кӏуей, накӏуэ иджыри дыгъэгъэзэжи, япэм щыгъуэ тщӏэм хуэдэ едгъэщӏэж абы накӏуэ, ди гъусэу жари, къыщыхураджэм щыгъуэ идакъым. Ауэ, жиӏащ, ауэ. Ар къэзыутӏыпщыжа, жиӏащ, ар къэзытӏэтэжам зрипхащ, жиӏащ быдэу. Дауэ абы къригъэкӏыр? Ар къэзыутӏыпщыжам зрипхащ, жиӏащ. Абы къригъэкӏыр ӏуэхутхьэбзэ зыхуащӏар къызыгурыӏуам сащыщ жиӏэу ара сэ. Ар згъэпцӏыжынукъым, жиӏат, ар згъэпцӏыжынукъым. Ар къысхуищӏащи, абыкӏэ сызрипхащ сэ. Абы къикӏыр сыт? Яни цӏыхур фӏымкӏэ нэхъ зыгуопхыф, ӏейкӏэ нэхърэ. Щабагъэкӏэ нэхъ зыгуопхыф, ӏеигъэ нэхърэ. Мис ар икӏи абы къыхощ Алыхь Тэхьэлам и къэдэрым, и ухыныгъэм зыри икӏи зэрыфӏэмыкӏынур. Мис апхуэдэу а зы псалъэ къудеймкӏэ, а и щӏыкӏэмкӏэ къела ар Алыхь Тэхьэлам къригъэла. Итӏанэ а хъэуариджхэм я нэхъ губзыгъэу зэрыдекӏуэкӏыу щытахэм щыщщ ар. политикэ губзыгъэ зезыхьам щыщ унафэ гуэр е мылъку гуэр ирату, щыгъуи къэралым зыпэзэщӏысэ, щыгъуи къыхэж сытам унафэ гуэр ирату щытмэ, езыхэр зыгуэрым хуиту, зыгуэр жаӏэну хуиту, мылъку гуэр ябгъэдэлъу хъууэ щытмэ, Ауэдэ къызэрамыгъэхъужыр. Мис ауэдэ декӏуэкӏыу щыта, губзыгъэу ӏуэхум пэрыхьу щыта унафэщӏхэр. Иджы ар ягъэунэхуа, зэрыпэжри къыщӏэщауэ щыт. Ауэдэ хъэуаридж гуэрым мис ауэдэ унафэ ират, мылъку иратыжри, ауэдэ псэур хъуати. Унафэм уедаӏуэу упсэуну сыту фӏыщэ жиӏащ. Япэм зэрыдэтым хуэдэу хьэбышыбыру дыдэмытым, хуэдэу дыдэтыну сыту фӏыщэ жиӏащ. Аращ Аллахьым жиӏэу щытмэ, صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.